Nzambi wanyi, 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 Nzambi wetu, Nzambi wanyi, Nzambi wetu, Nzambi wetu, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi. Twabu bata Obama onson almani son kaji balondi ba tudiomba twa kana numérique télévision lelo wadiamanai kwakana kunzu bwa dimpongo mbakwata kudi chisungu Daniel sono wamwakatako wambase mwambi Samuela mafuko abu mukulu mpaka tubu na aneba lelo tudiade masusu ni bidia ni kaulu ketu kakafu kwakanaka kunti ntambi twaske kwakanaka twele bonso bikala bakwata byamwa basopraja batuma kumbanza batetu kubona mushindu wa te tukupi mpya malu adi matangila mudi kompoto mibwela munselelu ya bana ba muluba bulela nubalonda misangu mishala bama okwakula bata okwakula twake binsonga luma nsonga luma igela ha pakafika kabai bananga mwa kwakula bambase chilema ncha baledi kadi kumpara kwa tetu kubwera mbule mbuchama bwa nsombere mulengo wa difu dia lelo tulitwalukila kunzubu wa dimpon kudi kukwata kudi Daniel Chisungu wa Olga mwakatako wakadia bideni masusu akafu munkachi mwaka ulu tuanju kumva musambo wa kumpala kudi bana betu bena Coral Komoa bwa kwanju kutumbisha kafukila mwena bantu musambu udiwamba ne dina ne mujulu mujulu nituya kamwena mabaka Chisungwama wa mibishini Patrick Mbaya kwakana kudi bakwata kudi Jeff Azam ni mwanetu Jacques na mujibu ndio bega mafuka ni president ka chumva bilenga chimumpo moyi kabidi ni mwanetu dadi mukungu wa kudia bubyaji ba masha bitonga twanje kulonda musambo wa kumpala wa kulewe mulepo nikulu twasanga twasikidila mujulu kamwena malu makwabu tulondai. Mujulu, ey mujulu, mujulu papa wanyi mujulu, mujulu badibimba wachijile, Zambi wanyi, babulo baturitimba wachijile, yo yo yo, mujulu badibimba wachijila Yesu, mwimba wanyi, babulo baturitimba wachijile yo yo yo. Yesu mwikala wachijile, twenda ibonso munjila wachijila Yesu, Zambi wanyi, ikala bonso balama kuchijile, yo yo yo, twenda ibonso munjila wachijila Yesu, mwimba wanyi, ikala bonso balama kuchijile yo yo yo. Pasteur Kabeya Kachi ambila bantu benda muchijila chikondo nchibi bulelela bantu benda muchijila chikondo chala Yesu kutwangata ei anutetu bikala bachijile bananga banye benda ibonso munjila wachijila Yesu bena Yesu bikala bonso balama kuchijile balunda banye benda ibonso munjila wachijila Yesu bena Yesu bikala bonso balama kuchijile yo yo yo. Nasha kenga jamu ni mwaba. ni bwalu ni mwabakulu Anubikala bachijila. Wewa pasta wa Nzambi munda mweba kuyimulama buchijile wewa bishopo munzambi munda mwebamu kuyimulama buchijile tatu wanyi wewa profeta munzambi bakaje babantu wende utombola wewa wakiliso Yesu yeye mulwa mpinjeo neuyani wakiliso Yesu yeye mulwa mpinjeo neuyani Eshine ushali. Wakwikala ni mwabakulu. Ni mwabakulu. Ni mwabakulu anubikala bachijila. Nashawiyisha bantu tumama twakula atikinkaranti kakwikala ni mwabakulwe nashaututa bantu tuzakubakuluka atikinkaranti kakwikala ni mwabakuluto nashawiyisha bantu bibongu byenda atikinkaranti kakwikala ni mwabakulwe wabakwela mujulu bantu ba mitima mitoketo Nebamone Nzambi. Wabakwela mujulu bantu ba mitima mitoketo Nebamone Nzambi. Wakumona jambwibwe. Wakumona jambwibwa. Kumona jambwibwa anubikala bachijila. Ne mutima mutoka munde. Wakubwela mujulu. Kubwela mujulu anubikala bachijila. Bamitima mitoka. Wakumona jambwibwa. Bobo ba mwana Nzambi wetu yoyoyo. Anubikala bachijila. Wakubwela mujulu. Bwela mujulu. Anubikala bachijila. Wakumona Nzambi wa moyo. Eva Paul Chunza mwanetu Sukale ni mwanetu Willy Kalombo enda imuchijila mwanetu Kalambu Kabeya enda imuchijila kwa taibya Nzambi bia kumpala. Tukeba chijila chidi muntu kainachi kena mmanyi wa kumona Nzambi nansha. Wakumona jambwibwa. Kumona jambwibwa anubikala bachijila. Kabayi bakubanda ni bwali. Wakubwela mujulu. Mulunda wani we. Anubikala bachijila. Pamitima. Twasikidila bata onibama o musambo wa komowa muntu kezula bwa tetu kubona mushindo wa tetu kubwela mubula ni buchama bwa ndonga mwetu wa nsombele mulenga wa dituku dia lelo bata onibama o muntu ayikidi muntu ambi misango mishala chiri muchichitangila nselelu pankachi pa nsonga luma ni nsonga kaji bulelela kamera ka nsombele mulenga kabwa Samuel wakana mukwata mwenda nako kavua kenda kebeja bama okwakula bata okwakula twake binsonga luba ninsonga luba bobo kwakula bachinyi bamene ka mwambi Samuel yakutela toka no chirumbu chikari mwikeni batatu ni bama mwachi nchimana chochi kujika bwabu titwakula mbwa nselelu udi mubwela kompoto badi bamba kwetu ne dibaka nkasaka kambwila mwena meji kapumba katwala kaya kuichikija nunku dibaka tudi mwa kudikosa mu bitupa bisatu dibaka di momuno kwamba ni dinanga ba babidi ka kashidi kimwa kudibaka kumpala kwa muntu kubona mudibaka nsonga kaji na nsonga luma. Baledi tudi ne bujitu bua kuleja bana betu tshidi dibaka ntshingenyi. Lelu ndi musue kuakula nangananga bua kulongolola muana wa bakaji udi mua kubuela mu dibaka mushindu kayi. Bualu padi muana umana kubuela mu dibaka, bidi bualu bukola bua kuya kalongesha kabidi muana eu ne muna basombele benza nunku, basombele benza nunku. Bulelela ndi ndomba ne baledi batamba kuteleja balonda ndongamu eu bimpe ne biakane. Muana wa bakaji pa bikondo bietu abi, bakakuenda anyi banyinkenda mbavua ne bujitu bua kuyisha muana malu adi atangila bualu bua dibaka. Kadi lelu eu bakaku anyi banyinka kabatshiena koku. Ba bungi ba baledi mbalua kuneku bana bateketa kumpala kua dipanda. Bakuabu mbina mbalua mafuku aa, bakuabu mbalua bidimu bishale ebi. Muana wa bakaji udi ubalombela biuma, ma udi ne bujitu bua kuyisha muanenda mushindu wa yeye kubuela mu dibaka dilenga ne diakana. Bualu payi ku dibaka aku kayi mulongesha bilenga ne biakana, ni babanga kupenda mamuenda wa mukaji. Muluma na asabulaku, a wewa udi mukoya, ke muvua mamueba muikala mukoya kua tatueba. Na bintu bidi ungenzela ebi mbidi bakaji bakuabu benzela babayabu anyi? Muna mukaji udi kayi mumanye nansha mushindu wa kulongola mu wenda nzubu. Mbimpe kubanga ne muana wa bakaji malu mabale, malu makesa mapepela. Bualu bua kumpala, muana wa bakaji amanya ndambilu, amanya mushindu wa kuenza tshisamba, amanya mushindu wa kulamba ndambilu wa muakane ne muimpe. Bualu kwetu pangapingana ku malandi, badi bambila bana ba bakaji bamba ne, pawahia ku dibaka wamanya bua kulama bayeba ne mutengu. Kwakanaka bamba ne muhanji, umanye mua kulama bayeba ne muhanji. Amu bualu bua kumpala mbundi ngamba lelu eu, bualu bua muhanji. Nsongakaji amanye mua kuenza tshisamba, amanye mua kulamba tshikuku tshia mpatshi, tshikuku tshilenga, ndambilu mulenga ne muakana, ulamba biakudia bikala binona bua hadi mfumuenda udia upeta makanda, upeta mbidi mineyi ya kumona mushindu wa kukeba mfulanga kuli kumona mua kumudisha yeye penda ne bana bikala bo balela. Bualu bua tshikuku, nsongakaji ya bungi ya tshiena kwetu anyi ya badi kwetu batshidi benda badikebulula mu tshilumbu tshia ndambilu. Ndambilu wa bana ba bungi ba bakaji we mubaheshe lelu nganji kwamba mu nzolu wetu wa moyo eu we mupesha mwana wa bakaji wa lelu ba lelu aba ndi nwambila ba lelu aba nzolu wa moyo bu mudi bakalanga babanaka ni mudi banzeba, tuanji kutela batuna bachitenga babanaka, tutela ba Manjela Ntumba, ba Mary Ngalula babanaka, kutela ba Kambe Judith ne bakuabu aba angata anu nzolu wa moyo muheshe ni lamba. Ndi nkwambila ne to simbwalu bukola disadi nanu dia nzolu mwinao kene me mwa kusaya nzolu auto kene me mudi balamba nzolu wa moyo bakadi bibidila ni kulamba byabu bya bitebe bikini bibemba. Nunku wewe ma udi manya mwa kulamba leja mwane ba tshisamba tshilenga muleje tshikuku tshilenga ni ndambilu mwimpe ni mwakana mbwani hadi ulamba kudi uya ku mfumu enda udia umvua disanka mimwemwa. Nginganji kwakula bwalu bwa kumpala bwa ndambilu bwalu muvu bamba kwetu kubakako kudi banyinka bamba malu abidi. Bwalu bwa kumpala walama muluma kumutengu anyi walama muluma kumuhanji. Bwalu bwibidi walama muluma munzubu pabulala. A malu atwala kuyikila pashishe kadi twanji kwakula bwalu bwa kumpala bwa ndambilu. Dilambedi mwana amanya padi kumbelu kwa tatuenda ni mamwenda. Mau longesha mwaneba. Bwalu uya kudibaka. Kudibaka kudi uyaku kano niye nenda to. Naji ila enka yenda. Nikala ye nkayende ni mfumu wende. Nunku vikala mwana kena manye mwa kulamba wala kumulambila nganyi. Tshilumbu tshia kubenga kumanya ndambilu mulenga ni mwakana ni tshikuku tshilenga. Lelo bana ba bakaji ba bungi mbahambula bamfumu wa bwanyi baba yabo mbabwele mu ditunga bwalu bwa kumbelu kene uja bilenga nsonka judi musela uvi balombela mbombu ni mbombu ya ndola kene mumanyi mushindu wa kulamba kwakana anyi tshikuku tshisamba tshilenga tshiakana tshia kupesha mfumu wenda nansha. Mbwa tshinyi? Bwalu bwa mwana kimba mulongesha to. Mwana kimba mulongesha to. Bakwamika mwambi Samuel wayanu kunzolo kadi chilunga chinechi mwa kulamba anu chilunga echi mwana kimbe mwa kulamba chilunga kalejikina ba muchinsasa bakadi balamba bo balamba bisekiseki mbwalu bokolo bo kumwe bisekiseki bininje bi mbingenyi badi bangate bintu bifita bela mu bisamba muna mu chikuku chinachi munda mbili mwina bela bintu bifita fita fita bifita bunyi kuyumva mwenye wa kaleji anyi matamba chiteko echi kuyuchuva mwenye wachi nashi chilungu nansha tanji kwama nansha mujibu mwineo nansha kuna kukingisha semi dibu ke kaidi mwene kato kadi mukinga sema mwana kana nansha musomba zikita misami ka tutumuna bandi bahana mijibu e kimba ya kulamba mujibu to. Nunku mao longesha mwane ba mushindu wa kulamba amanye mwa kulamba hadi ulamba sombesha mwana kadi ulisangana nsonga kaji ya bunyi ikadi myasa byadi ikadi longa mu bilongo bitumbuka chikuku chikala cha chimbondation chikuku chikala cha kompoto chikuku chikala cha manyano chikuku chikala chibika chichimpa to uteka bintu kumesa kacha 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 utangila ha wamene eu mulamba mumbanga yakabwanyi mbwa chini bwa mwana kayimanye mwakulamba to mbwa lubukola nana mune muchinsansa urusangana mukwa muvu batwambila muyiki batwela muyiki nsonga kaji uva yeya uyakasumbilamu bayende bintu bya kukala kwa njila nzolu idi bakangai makwenda di makangai nshima mine ulokutegela bayenda dikwabu dituku ditunga kutema kai nsonga kaji vunanku uvulambisa kabili kuli mwene mutume nenda mukwabu dikwabu bobo kutanda ni mwene mutumba ditunga ditema kaheko batu balamba kabe balo kulamba tu matuku afori bena chibamba na lelo bantu ka bahatuki bantu ka bendi sombai nujila ibo amakenga ditunga nunku mfumu enda kavumuya kumudimuto mfumu enda musomba kumbelu bavoni bintu muchamo cha mashika mfumu enda juma mini bon ndi musani mintuntu imvumulwa nayayi ungenzela mintuntu ayi ungenzela ni chiteku ni njilo kacha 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 wakalela chisungwa mao nsonga kaji uliulamba mintuntu idi bintu bikene myenzayi ha batauni bamao ndino ambila mala jibenzeka nsonga kaji uliela mafuta heko uliukeka matungulu uliwambula tumata wa makovu uwela muluma kacho asichana musoma mutangila songa na modi usukula mintuntu mutu usukula ndakalamu udiwangata mintuntu wela mwabuvi mwenze chisamba cha tumate ni matungulu udiwambula mpinjeo bintu byenu bya mipuya bya musobitela mena to tuli kubisanje udi wela muntu wangu muluma kacho atangila mukaji mfunze bintu abi muluma kimwakola to katanchaka wanje kwambula mwenze umwa wela mukana tetu banyo kwetu bamawo bavubela mukela muchanza ulabula kimba lelu to heshanu kalanga akulambila nzolu buloko motero bwa nzolu bonso rusana bumana kusaya to buya kwa kana ka kwa mupompa nunku uri uhita mpinde bwa kulamba chite kuni njilo ha batata sonka juu lamba chite kubishi wela mafuta heko mafuta saba uri chite ku uri wela muntu wamu uri wanta matungulu wela bintu wabe wela mai wanta ndungu wela ukake mshindo wa kulamba bidya kutata ibi ni muntu takani ni matematiki mu muipenda kutata ibikola nzambi dini lusa kumemwa kulamba kuna shandambo wa nshime bidya binabi urute ule beenda kumesa katanchi balunda baba yenda basatu badi balo bala benda lwa makasato mujitu kadikala ville morte bafike ndondi sombaye kumesa. Mulume ubuela udi umvuija mukajende amene kadi Julie, bintu bialambi luaku nabi teka ku mesa tuanji kudia tumone mudi mulambi. Mulume uyo kasomba ku mesa bala ne bintu tshisungu amawu. Katsha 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 mintuntu milamba ne sauce tomate. Ha! Kubafa ne kubabola. Hein? Sono wa makatako. Ndi nkwame ne mintuntu milamba ne tumata. Mbia kwevi binabi. Ange ngambila mintuntu ebadi bayikalanga. Kabatu yela mu tumata to. Kadi ndi nkwame ne jili kulamba mintuntu miele tumata bu muntu ulamba tubobu ni mishoko. Ulakuteka ku mesa ni bintu. Ah, kibali bakame ah mon frère. Ah, ça c'est une nouvelle cuisine hein? Ah, une nouvelle cuisine mon frère. Badia basodia. Badia basodia. Kadi nyau ndi bamulombela million ya dollar. Mintuntu ya chana ne keno mumanye mwa kwilamba. Nansha bachi bafuma kwa kana kakuma besu kwetu kana kumusoni bikene mbambo kache bae mwa kulamba mintuntu. Ye muchi nsansa kama mwa kulamba mintuntu. Udi umona ni bintu ya mushinda ki bintu bya kana to. Bata uni ba mao. Ba mao nanga nanga. Leja ibana benu mushindu wa kulamba muchikuku chilenga ni chakana mwana wa bakaja amanye chisamba uyaya kudibaka ndibamana kulomba mfulanga mivitabuni mumanya kulamba anyi batawo ni bamao titwandike fingana kunzu bwadi mpongo kuli bakwata kuli tisungu Daniela ni mwana etu Padu ni Patrick Mbaya banje kutubigila kabongo chisensa anje kutwela ku musambo wa kamwanya chombo alemba jibaba chibobo bonsu munu basanka jamana dishala twanje kulonda kamwanya chombo alemba. Kamwanya chombo alenge ni mulala mawani. Chombo alenga kamwanya. Nanyi kwimba musambo akamwanya chombo. Mukashi musela kwetu. Mwami Samuel wanyiritu wanyi mema. Ndingwamila bwa kamwanya chombo alenga mulunda wanya. Bomusela kamwanya kumbushimai mulo nende kuneku. Tuko nende ni bana mwanda mukulu wakabamba mwambi wanyu. Kari libiri tofiki muka bitale muka mwanya wanyu. Meme ni kamwanya kusomu chanana banga kuhana muchisalu. Kamwanya kubanga idi hana muchisalu muzando. Kamwanya kafumu manya mfransa na shilingala to. Gisoma lya muchisalu kamwanya kumanya nyingala. E kubanga idi akula ndambu ya mfransa. Ndiko buritu kukumana kamwanya ungambile ni. Yo kabongo chisense nambunde na yo wana. Ozoboti sanga ibane bele boy nambunde na yo. Wogotika na nambunde na yo na bana na yo. Meme ni kamwanya pardon s'il vous plaît. Kulande bilobaloba ya wezite kamwanya pardon. Kamwanya wakabenga kunshila bana mwambi wetu. Kadi kafunga byombuli muri ule mwambi Samuel wanyu. Nzambi kukolesha bana bakamwanya bonsu kukola. Bana bakamwanya kuyebu kumputu kamwanya. Baba kashi baba sela baba ni mukumiri mukamwanya wane. Mundi ngimbe mumva ngimbe ni kamwanya. Kamwanya wakambe ngamwambi wanyu yeye kuye kunshila bana. Kadi nzambi kungenzela ishilumbu nyanyeta. Bana baji bonsu bakabasela abaguye kumirimu nyanani. Nani wangambila chombo alenga kamwanya mulunda wanyu. Atuli twambanga na kuyila ngola wakashikila. Kamwanya ukadi udyandakala kuchilimu musangu mwehela. Dyebe lili mulya makayebwe kwenze ifeta kamwanya. Kamwanya ulala hamusilelo waikalala hachata. Kamwanya kungengesha kunshila bana. Meme kwanga te senteri wabino kunoku kuteka kumbele. Meme kusumba kabokanyi kalenga kuteka kumbele. Mwami yetu kumone dikobu ditukuka mwanya wadukila kabongo chisense ndimuye kusombela bana banyeyeye meme ni bana kabachina kokubwala bwela muluhangwamo kamwanya nya bwela muluhango kusangana muluhango nutubu ni sentere wabine kunoku kumva sentere konga kamwanya yo mama okenda wapi? Kamwanya naye kuzibandela bana nalobite mapa mama bimananu kama kamwanya zate. Nakambwani zate bana pe zate kamwanya wane. Atulitambanga na meme ninjina telefone bana be. Telefone bana bakamwanya kumputu we. Alo Trésor, mama na bino zongeli binowa olobi nini? Azongeli aye kuvandele bino. Trésor alobi mama apesa papa apare. Mama zo apare wana nayebisa yo. Mama na bisere tuzalaki bana mike oyaki kovandele biso. Lelo oye kovandele biso ozobuma papa bie ozovandele biso. Zwa $1000 yango wana kende pa na bino. Kamwanye kudila mwali ni dolari mumpaya ta. Mukwa mwana kumutumina kombi ndakumweno. Kamwanye ukati udi bintu abimbili kaihambili tawani. Walubwa kamwanye kungengeshana kamulunda wani eta. Mufundi wansu bukimukiba kishimwambe jitu mwambi wani. Uri ufunda nzubu kulekelele nenda ushala utate nenda. Nenu bama attention nenu bama lekela ibolo. Uri uhana muchisalu nemeka chisalu. We mugasha muntu ukari wende muchisalu omu. Tatu bamanyine uri wende mushinga heba bakari bakwende mushinga. We mugasha bende wende mushinga ni muluma bende. Kari we muluma changa tacha bakaji babantu. Diko ariba nabakozele bwebwe bwalo nukwebako numwebe munsi bwamu. Giudila shule kinji umene na mpusu we muntu ewo. We mugasha muntu wende bundu mune bakwabali meta wani. Uri uri tambishe bwalo uri mukunzanye tawanye. Bukunze bwebwe buri bwenzele bantu chinganya attention mulunda wani. Ginemeka kamwanya walenga mahwani ahwani. Kamwanya uvo mungoshile mutele wanyu hita bamunyananya. Kamwanya uvo mungoshile mutele wanyu meme kukenga nawo kamwanya wanyu. Nenu bamandi ndwele lusanzu somba ibyakana. Hari mwene bikolambile bayebe nito mema ngayimwete. Angate mukuteba mema inshala kwende mazengo kushanga nyimaka sakumbele to. Wale ba mutele wanyu ungakasumba wakanyanga. Mutele. Twasikidila bwa musambu wakaba unchisensa musambu mulenga wakamwanya chombwale ndino amene ni muwenza kabidi mumangala nitikana kaba uchisensa mafuka vava kumpala ha plateau wetu wa nsomero mulenga kukana numérique télévision mbwana twanji kuikelenda mara ya taila misambu. Nunku mwana wa bakaji padi uya kabuela mu dibaka, ngambi ni bwalu bwa kumpala maulongesha mwane ba mushindu wa kulamba. Mwana amanya ndambilu alamba bintu we biteko yose bisikulu ni mayi ya bungi. Mwana amanya mushindu wa kulamba buchilungu kaleji kinaka kulamba mvwadi vwadi kulamba kunsampu eu kulamba ikonyi mutengela kulamba imushilu eu kulamba imvwadi vwadi minkamana kutela nansha muhala mwineo mwana ulamba bintu we mwine ulesha mwana muji ulamba bachisha kwambo lelu eji ulamba ntumbanji lamba ngalula lamba nganje kutana muji ulamba nintana muji ulonda kasha bintu ebi tudini jeba ya kusomba kutana muji bana balambanyi anturi bafuila anu masambila kujela haleluya amen profeta wambi nunguni nungu kadi bidi bela kusela kinene kulomba mfranga hato kwa kanaka bina byonso abi mulu mufila mfranga mihita bunyi ni uyeni mukaji kumbelu mukaji kayema mushindo wa kulamba nanga badi bavudi Jean Faransa makandaba kibapangi beba ba jikema ba chibala mfalansa imula mukana mulu muli kebe akudia wayakasumba nzuri bakalanga kunjila wayakamusumbila bishuri bakalanga na kunjila ukadi disha mulu mabikwanga kwetu basombela bajanshima bijya bukuma bukuma byaji hikadi mpinye mulu moja bikwanga bikwanga nyao bidi bihaulanga na munda bihaulanga na munda biheshanga na nsundu nyao bidi bikala bibandisha to ni sukari munda mwa mubili wa bantu munaye kukadi utudisha tetu bikwanga so bikwanga kwetu ai lo salwine tu wewe mwe bara mwa Samuel nuli badia katona badia anu los bana bake banu bukuma bake banu mulengi mfuchi waji minu nshimani biaji batuta amane bukalenga mbobwebo kadi fikala mwana wa bakaji kwene mumulonshe mwa kulamba chaye kwenza kudibaka nchinganyi byuma bilomba kacha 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 numwana bintu byonso abi bidibike bambi fishilu muma bakalelu kuti bana badi bikala basela uyakudi bakayeme makulamba ukadi disha muluma makofa misai makofa ngomba lelo byonso abi bana betu kabiena bibito kadi kabiena byakanato nkoti tokro bwal bwa ndambilu mbimpa bama bana bakaba ya kumabaka sombesha mwaneba amanye mushindo wa kusukula malomina amanye mushindu mwine wa kusukula nzu mwineo amanye mushindu wa kulongola bulala mujilongesha bwena chibindi to ngako dibwalo bwa ndambilu ngabo mpinye mushizo chikwabo leja mwana mujibadisha bulalo kimpekatu to ndimene nitukeba ni kamera bwa kukeba ma udume mwa kwaje bulalo alonge chanson akajabuni bwalo babuni kime mushindu wa kulongola bulalo to kimudi mwetu atujomba nitupweka ni kamera ketu muchibanda tukeba mamu ulongesha mushindu wa kulo wa kwadisha bulalo hadi mwana kenme mwakwaje bulalo ni balani mfumwenda mwa bakai bivubala dilabi bilamba bikadi manyanu tolu bingulu jima kwa shamba la dili hinao ulibone bintu abi kimbyaka nato kuleja mwana mujimu ngambi bwari bwa kulamba ni bwa kulongolola inzubu wenda nzubu wa chilajilu mwana ambaye mushindu wa kukomboloja mwishi mwa bulalo mwinamu kumbusha makoya onso adibikala mwishi mwa bulalo amu kuteka chintu pa chintu hakaba kaji kulongola kukufula mpwishi kutana bidibikala ni manyanu kubisukulai byonso bimbimpa muledi mukaji mao aleja mwanenda wa bakaji bwali fikele kene uleja mbwaru bubi butamba bata uni bamao njume ndi mwakula bikola bwa ditse kudya lelo njume ntukadi tutonkongomu mundon wa difu dia lelo fikala kukuvo malu mei makula not felusi twakola na nkwali bwani tukezula bana babakaji babalongolola bwalu hatuka tulomba byuma bana bayakuma baka manona mabaka adisanka mabaka aditalala tuje bima binabi twamene muloko mwene kulu twasikidila ki mwana uyo kujibaka lelu makelela balukwaluja bifendu bijye kuni bye kimbyakana to maulongesha mwana tujano munsombere mulenga chena mo ya ngombo ndi ngoya ngombo ahaha ngamba se bindi baba kwata kudi Daniel tisungwa mwakatako lekate Samuel akana to Patrick Mbako akana kuvete mwana to Padu kwa kana ka mukwata ku montage bonsu bakwacha ba mudimu kana numérique télévision chimpwa Jeff Azam Dadi Mukunku ni Petit Bosu ndimbikila nganyao. Ngatedi Jacques na mujima mulombodi wa batechnicien bonso badi bikala kwakanaka ku pigeon wa mudiulu atamba kuno afunya mwambi Samuel munu akala shambu ya bana mukulumpa bakulumpa bonso mbai kwetu wadia wadia chibi matandu wa muloku mwena kulumu anu afunya nushalai biakana.